2 i po, ja sam još u Borovini, bila sam u moru nekoliko puta, more je pretoplo, imam društvo i sad ću kući, ali neću ja jesti svoj kupus, jok. Ja ću tikvice, laganini, domaće i pomice i papričice, sve domaće. Ljubi vas i još imam jednu školku, izradila jutros, pusam.